Шаразаты и Нурадига! Узбекистан Республикасына кызмет көрсөткөн артистка Айгүл Надирова! Ассаламу алейкум, азиз достлар. Яхшы-яхшы болду уже. Кош келдиңиз концертке. Максият, концертиңиз кутлу болсун, мол болсун. Жана жай концерт болгондуктан. Менин айта жагым, Максият Утимуратов бул Каргалпак музыка маданиятынын эстрада жанрынын тикарын салушу косушчулардын бири болуп эсепланады. Коштошуулар, коштошулар, сен менен бир сахналас болганма. Бір дәуірлес болған ма? Хамеше, сондай жақсылы, жағымлы, мазмұнлы қосқыларыңызды біздің қалыққа үнәметуге еш уақытта шаршамағайсыз. Рахмет, дұрыс айтасыз, әйгүл, ассаламу алейкумдер. Максият осы күнге дейін қандай қуанышқа ерсіген болса, соның бәрі бірінші Алланың, одан кейін өзінің талантының арқасында, ата-анасының арқасында. Бүгін міне жеті күндеп концерт беру һәм менің де қолымнан келе бермейді. Осы шаңырақта, осы үлкен театрда міне Максиетті көп бейнетлері бар, соң үшін ұсы Утимуратов фамилиясын тау қылып жоғарыға көтеріп қойған ұсы Максият інімізге табыстар тілейміз. Оң болсын концертке. Рахмет. Қол шапалақтар, қатыра шапалақтар. Рахмет, әзірге. Сау болын. Рахмет. Ойлай қиялым талды
көз алдымда елешірсің. Сарсандығы ашылмай қалды. Сезбедім жүректесімі. Ашықпан Thank you.